Ukochani w woli Bożej, witam Was serdecznie na kanale Echo of God Fiat. Chciałam Was zaprosić do wysłuchania wywiadu z księdzem Dominikiem Chmielewskim. Wywiadu, którego udzielił naszemu przyjacielowi Michaelowi Walecko z kanału YouTube Menschen Fischen, czyli kanału, który łowi ludzi dla Boga. Wywiadu tego udzielił Michaelowi ksiądz Dominik Chmielewski na forum charyzmatycznym, które odbyło się w Niemczech w Camp Bonhoeffer. Pozdrawiam wszystkich uczestników forum i zapraszam do wywiadu z księdzem Dominikiem. Fiat! Szczęść Boże, księże Dominiku. Ksiądz jest salezjaninem i ja jestem tym, który pożycza księdzu głos w tych właśnie niemieckich konferencjach albo w tłumaczeniach, które robię. Parę pytań mam do księdza, bo ja jako Polak żyjący w Niemczech, który się nawrócił 4 lata temu, pornografia, cały syf, bajzel, burdel, jaki mógł być na świecie, to wszystko miałem na duchu, na sercu, przeskrobałem tyle tego i żyję, mówi się o Niemczech, że to jest taki kraj do ewangelizacji, tak? Że tu się wszystko wali, droga synodalna i tak dalej. Potrzebuję parę słów, żeby otuchy dać ludziom, żeby kapłanom dać, żeby się odważyli mówić prawdę. I ja bym po prostu księdza poprosił o parę słów do ludzi, tak? Do kapłanów. Oddaję księdzu głos. Tak, myślę, że to co najważniejsze to świadomość tego, że żyjemy w szczególnych czasach. Głos proroczy w Kościele, myślę o Matce Bożej, która jest największą prorokinią, objawiającą znaki czasów, w których żyjemy. Tym szczególnym takim objawieniem są objawienia Matki Bożej w Fatimie, gdzie Bóg mówi bardzo wyraźnie, że w jej niepokalanym sercu przygotował ratunek dla świata. I te objawienia w szczególny sposób też pokazują nam, że są dwie drogi, albo przyjęcia głosu Boga do nawrócenia poprzez Maryję, poprzez Matkę Boga, albo odrzucenie tego głosu, odrzucenie Matki Bożej i scenariusz katastroficzny, apokaliptyczny. I ma się wrażenie graniczące z pewnikiem, że odrzucaliśmy przez dekady to, co Matka Boża mówiła, to, o co prosiła, to zostało niespełnione i praktycznie rzecz biorąc żyjemy w rozwijającym się scenariuszu katastroficznym. Siostra Lucja powiedziała, wizjonerka z Fatimy, że gdybyśmy odpowiedzieli, mówiła to w 1993 roku, na prośby Matki Bożej, które zawarła w swoim przesłaniu z Fatimy, uniknęlibyśmy wszystkich wojen od 1918 roku. Więc możemy sobie uświadomić, jaka jest wielka odpowiedzialność i Kościoła, i nas. Kościoła, mówię o hierarchii kościelnej, i nas, o tworzących Kościół, nie odpowiadając na wezwania Matki Bożej. Więc patrząc na to, co dzieje się w tej chwili, patrząc globalnie na cały świat, nie mam wątpliwości, że jednak ten scenariusz katastroficzny, apokaliptyczny będzie naszym udziałem. I w związku z tym jest pytanie, jak się przygotować do tego. Musimy być świadomi, że my jako chrześcijanie, siostra Lucja mówiła o tym bardzo mocno, ona poświęciła całe swoje życie, swoje cierpienia, swoje modlitwy w klasztorze w Coimbra, by utworzyć pokolenie niewiasty. To pokolenie, o którym mówi 12 rozdział Apokalipsy, to pokolenie, które ma być szkolone w szkole Matki Bożej do tego, aby stawić czoła wielkiemu uciskowi spowodowanego przez smoka ognistego. Znowu 12 rozdział, symbol w Apokalipsie, szatana i potęg piekielnych, które im bliżej będzie paruzji, tym wzmocnią swoje działanie i terror na świecie.
głos i nie mam wątpliwości, że to, co dzieje się w tej chwili, to w szczególny sposób objawienie tych 4 jeźdźców apokaliptycznych, którzy są w tradycji chrześcijańskiej bardzo mocno charakteryzowani jako pierwszy jeździec, czyli zaraza, drugi jeździec, wojna, trzeci jeździec, głód i 4. jeździec, śmierć. Im bliżej będzie paruzji, te wydarzenia będą się zagęszczać, czyli w bardzo krótkim czasie poszczególne wydarzenia prorockie będą następować jedno po drugim w bardzo szybkim czasie. I nie mam wątpliwości, patrząc od 2020 roku, że jesteśmy świadkami tego scenariusza apokaliptycznego. Zaraza, epidemia, już dokładnie wiemy, globalna, wojna, która będzie wojną globalną. Już mówi się o wielkim głodzie, który będzie konsekwencją epidemii, wojny. No a konsekwencją głodu będzie śmierć. Więc my jako chrześcijanie musimy być świadomi czasów, w jakich żyjemy. Do katolików niemieckich, do kapłanów niemieckich w szczególny sposób chciałbym zaapelować, abyście słuchali tych, którzy są wierni tradycji Kościoła. Myślę tutaj o kardynale Gerhardzie Mellerze, który przecież jako były prefekt kongregacji do spraw wiary ma niezwykle głębokie spojrzenie na to, co dzieje się w Kościele niemieckim. Warto go słuchać, warto go czytać, warto widzieć to, co on jako głęboki znawca Kościoła i świetny teolog mówi nam dzisiaj, że dla niego nie ma żadnych wątpliwości, że to są czasy oszustwa Antychrysta. Czasy przepowiedziane w Piśmie Świętym, w katechizmie Kościoła katolickiego. Te czasy, w których żyjemy. Teraz jedno pytanie. Z jednej strony wygląda na to, że wszystko będzie lepiej, wszystko się powoli się normalizuje, powiedzmy, tak? Gramy w piłkę nożną, robimy sobie grilla, pływamy sobie tutaj, jedziemy na wczasy. Z jednej strony to jest ludzkie i ja powiem z mojej perspektywy, ja kocham życie, lubię wszystko co piękne i tak dalej, niedługo wezmę ślub. Pan Bóg mnie obdarował piękną narzeczoną i czasami ciężko mi jest po prostu przyjąć to, że tak jak ksiądz dzisiaj kazanie głosił, że właśnie ten krzyż to jest droga chrześcijanina. Jak się najlepiej przygotować do tego, żeby móc przyjąć to, co idzie w naszym kierunku. To znaczy do czego Pan Bóg będzie musiał dopuścić, bo jak żeśmy na dobre nie słuchali, no to będzie... Tak. 12 rozdział Apokalipsy nam o tym mówi, że pokolenie niewiasty, które będzie walczyło ze smokiem, będzie charakteryzować się tym, że będzie miało świadectwo Jezusa. To raz. Czyli mamy upodobnić maksymalnie swój styl życia do stylu życia Jezusa. Czyli Jezus ma przez nas w szczególny sposób objawiać się. Mamy się tak zjednoczyć na modlitwie, która nie jest paciorkiem rano czy wieczorem, ale modlitwie, która jest najważniejszą przestrzenią naszego dnia. Wszystko jest podporządkowane i poddane spotkaniu się z Bogiem każdego dnia. Spotkaniu, które ma przemieniać moje serce. Spotkaniu, które nie jest odmówieniem modlitwy, ale zjednoczeniem się dwóch najbardziej zakochanych serc, Twojego i Jezusa. To czas na to, żeby zminimalizować mass media, zminimalizować oglądanie telewizji. Myślę, że dzisiaj nikt nie ma wątpliwości, jak bardzo jesteśmy manipulowani przez mass media i siedzenie godzinami, by dać się propagandowo manipulować, jest po prostu głupstwem i naiwnością. Więc minimalizacja mass mediów. Wykorzystać ten czas na pogłębienie znajomości Słowa Bożego, na różaniec, na trwanie w ciszy, ponieważ charakterystyką ucznia Chrystusa jest to, że on słyszy głos swojego Boga. I tu nie chodzi już o głos taki fizyczny, ale chodzi o taką znajomość Ewangelii, Nowego Testamentu, taką znajomość Jezusa, że On od wewnątrz będzie mi mówił, co się dzieje. Prowadził mnie, dawał mi natchnienia, abym szedł w kierunku prowadzenia przez Ducha Świętego. Musimy być świadomi tego, że sytuacja, która przyjdzie,
sytuacja wielkiego ucisku, o którym mówi Biblia. Jezus powiedział, że takiego ucisku nie było i nie będzie. Czyli nie możemy być przygotowani na coś, co już było. I adekwatnie, bo takie sytuacje były wcześniej, to wiemy, jak się zabezpieczyć, załóżmy, czy przygotować. Nie, to będzie ucisk, jakiego nie było od początku. Czyli musimy całkowicie zaufać Jezusowi, całkowicie zaufać prowadzeniu Ducha Świętego. Matka Boża mówi, że w jej niepokalanym sercu Bóg przygotował ratunek dla świata. Dlatego mamy wejść w szczególną relację miłości z Maryją. Poprzez różaniec, poprzez umartwienie, wyrzeczenie. Już za niedługo ludzie będą tracić dorobki swojego życia. Zawali się cały system finansowy całych państw. Ludzie praktycznie zostaną z niczym. Większość ludzi kompletnie to odrzuca, nie jest przygotowana na to mentalnie. W związku z tym jest wielkie zaproszenie, aby już teraz uczyć się żyć skromnie, bardzo skromnie, na wzór świętej rodziny w Nazarecie, która była bardzo biedna, żyła bardzo skromnie, ale miała Jezusa w centrum. Musimy nauczyć się tego, że ci, którzy są pokoleniem niewiasty, nie tylko, że mają świadectwo Jezusa, czyli żyją Jezusem na co dzień, ale są też tymi, którzy obmywają się we krwi baranka. To jest w szczególny sposób pokazanie nam, że Eucharystia, która jest źródłem i mocy życia Kościoła, daje przetrwanie, daje zwycięstwo, jest pokarmem zwycięstwa. Więc zwrócenie się całym sercem do przeżywania Eucharystii, tak jakby to była pierwsza i ostatnia msza święta w moim życiu. Kiedy karmię się Bogiem, który jest wszechmogący, a nie trochę mogący. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. On zawiera wszelki lęk, zawiera wszelki strach. I trzecia rzecz, która będzie charakteryzować pokolenie niewiasty, to to, że nie umiłują swojego życia aż do śmierci. Czyli nie życie tutaj na ziemi jest wartością największą. Największą wartością jest życie wieczne w niebie. I charakterystyką chrześcijan pokolenia niewiasty będzie to, że nie będą wchodzić w kompromisy ze złem, w kompromisy z tym, o którym Słowo Boże mówi, że jest antychrystem, po to, żeby kurczowo trzymać się tego życia tutaj na ziemi, ale będą wierni Jezusowi do końca, nawet jeśli będzie trzeba oddać życie za Jezusa, być wiernym do końca. Te trzy charakterystyki pokolenia niewiasty. Świadectwo Jezusa, które mamy nosić, czyli odzwierciedlać najpiękniej styl Jego życia w naszym życiu. Krew baranka, która obmywa nas ze wszystkich grzechów, przebacza nam, daje nam nową jakość życia chrześcijanina, w szczególny sposób zjednoczenie się z Jezusem na Eucharystii. I trzecia charakterystyka, nieumiłowanie swojego życia, ale życie już tutaj na ziemi, tęsknotą za niebem. Niebo jest naszym celem, nie tutaj życie na ziemi. Amen. Jakby ksiądz mógł pobłogosławić jeszcze naszych słuchaczy. Że tak. Zamykam was wszystkich w sercu Maryi, we krwi Pana Jezusa. Niech Maryja czyni was niewidzialnymi dla zła i przygotowuje do czasu, w którym będziecie w szczególny sposób widzieć największe zwycięstwa Jezusa i żeby was przygotowała, każdego z was, na to, co jest waszym powołaniem danym od Boga w tej finalizacji czasów ostatecznych, które wielkimi krokami się do nas zbliżają. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Na Chrystus. wieki wieków. Amen.